Apuni kuntu jaga te bohi ase, apuni ki laga condition te bohi ase, etia apuni laga life te ki through ja ase, apuni hi jane ase, apuni ekla para hi jane ase de. Etu Isor para bi dikhi ase. Apuni kun ke bi kobo napara laga mon dukh hoi kena thakibo pare. Apuni laga life te, apuni laga mon laga mon dukh tu kun ke bi kobo napari kena thakibo pare. Hoile bi, aji moi laga awaz huni ase koile, etu apuni nimite ase de. Apuni kun ke bi kobo napare koi kena bhabna kura laga somoi te, ekta rasta ase, etu ki ase koile tu, Jisu logote turn koribi. Jisu ke kobi apuni laga mon dukh tu loi kena, Jisu ke kobi apuni laga ki dikdar hoi kena ase etu loi kena, etu hi solution ase. Jodi apuni para apuni laga biswas dosra te rakhi kena, apuni laga etu problem tu poisa para, nohole bi kiba alag para, kiba saman para, etu solution anibo na apuni bhabna kuri ase koile tu, etu nohobo de, apuni nimite regret hobo de, hoile bi apuni para Jisu Kristo logote apuni laga mon tu sob tu di kena, apuni laga mon dukh tu Jisu logote share kurise koile, apuni tate aram pabo de, shanti pabo de, tate solution tu etu hi ase de.